Mũandĩki mũnene kyamanĩ kya Jubilee Jeremiah Kioni yu nĩwenda President William Ruto ndaketĩkĩle kũtũngĩĩa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ kuma kĩĩmanĩ, ĩndĩ anenge mwanya ũũ kwĩ mbaĩ ila ingĩ. Kioni easya kana mwanya ũũ wĩthĩĩtwe ũiete mũaanĩko kĩsionĩ kya kĩĩmanĩ na mbaĩ ila ingĩ. O na ũu wĩ o vo, livoti ya ikundi ya Infotrack yĩasya kumana na atongoi ala mendekethetw'e kwosa mwanya wa Gachagua, Akenya ala meũkwata mbau Kithure Kindiki nĩ kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100. Aatĩĩwe nĩ Anne Waiguru na Musalia Mudavadi mena kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100. Gladys Wanga na Ndindi Nyoro mena kĩlungu kya 4 ĩũlũ wa 100. Raila Odinga ena kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100 na kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 nĩ Akenya ala matesĩ kana matena ũmanyi wa nũũ ũla ũkwĩkalĩla kĩvĩla kĩĩ. Mike Nyamai ena maũvoo. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kya Jubilee, Jeremiah Kioni, nĩwakũlya President William Ruto ndakatũnge kĩvĩla kya mũnini wa President ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ yĩla mũnini wake Rigathi Gachagua ũkũng'uthũlwa, nĩkwĩthĩwa kĩvĩla kĩĩ kĩetete na kĩendeea kũete mũaanĩko ĩlembetanĩ yĩĩ. Please don't cause chaos 2007 by the way you speak on the floor. You are impeaching Gachagua, it is not Mount Kenya you are impeaching. Impeach Gachagua, but don't drag the whole community into it. Unless you have another motive, which you have always nurtured in your system, and this is an opportunity to come and let the ugly part of yourself out. I urge you once again, do not allow this thing to become a community issue where it is one community against all the others. And that's why I'm saying, hii kiti ya deputy ambayo Ruto amechukua, apeleke kwingine, aache kuileta Mount Kenya, kwa sababu unaileta Mount Kenya kutupiganisha na makabila zingine. And again, after what you are doing with this impeachment, any person occupying that seat, yeye atakuwa kadori. Kadori tu, ile unashika unacheza naye na watoto. You are zero. So wewe unachukua hiyo kiti, don't ever bother telling us that you are really a deputy of any sort. That thing has now been reduced to a puppet position and it can be taken elsewhere for many reasons. Kavindanĩ kau Kioni nĩwakany'a ayumbe maikatũmĩke kũaany'a mbaĩ sya vaa Kenya kũtetheesya ala me ũtongoinĩ kũsumbĩka yĩngĩ ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Impeachment should not be turned to a campaign for 40 against one. I caution the members of parliament, as they make their contributions on the floor, let them not make it a community issue. When they start getting communities to hit one another, it is a demonstration of the decaying level of those institutions. We have been struggling for the last number of years to ensure that there is some cohesion, some moving together as communities. And when I hear some members of parliament speaking, they are trying to ensure that these communities are again on a collision course. Maybe it's the desire of those in government so that come 2027, they are able to play communities against one another and win easily. It will be very unfortunate for members of parliament to agree for their tongues to be used to further the same thing. We can disagree on many things, but do not get us back to where we were 2007. Ikiwa wabunge watafanya kile wanachofanya, sisi kama viongozi wa chama cha Jubilee na vyama vyengine ambavyo wameamua kusikiza kilio cha Wakenya, tutazungumza yale yote ambayo serikali ya Kenya Kwanza inafanya kuadhibu Wakenya, kwa sababu kile Wakenya wanapitia sasa ni kuadhibiwa. Unaadhibiwa na hakuna kosa ulilofanya. Hakuna kuadhibiwa kubaya kama huo. O na ũu wĩ o vo, ũkunĩkĩli wa ikundi ya Infotrack wĩonany'a ũla ũkwendeka nĩ Akenya mũno kwosa mwanya wa Gachagua keethĩwa no kũng'uthũlwa nĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, kwa kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100, aatĩĩtwe nĩ ngavana wa Kirinyaga, Mwandu Anne Waiguru, na Musalia Mudavadi mena kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100. Gladys Wanga, ũla nĩ ngavana wa kaunti ya Homa Bay, na kĩlungu kya 4 ĩũlũ wa 100. Ndindi Nyoro, mũyumbe wa Kiharu, ena kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100. Mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, na kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100, na ala matesĩ me kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100. Let them not make it a community issue. Ndirivotea vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Mike Muli wa Nyamai.